Selamat datang di channel Tahu Gak Lo. Jangan lupa subscribe ya. Di era digital ini, kecerdasan buatan AI semakin mengambil peran penting dalam berbagai aspek kehidupan, termasuk di bidang kesehatan. Salah satu inovasi terbaru adalah penggunaan AI untuk mendeteksi penyakit melalui analisis suara batuk. Cara kerjanya cukup sederhana namun sangat mengesankan. Dengan algoritma yang telah dilatih pada ribuan rekaman suara batuk dari berbagai individu, sistem AI mampu mengenali pola khusus yang ada dalam setiap batuk. AI ini dapat mengidentifikasi kemungkinan adanya infeksi virus, alergi, atau bahkan penyakit paru-paru yang lebih serius. Yang membuat teknologi ini lebih menarik adalah kemampuannya untuk menganalisis data secara cepat dan akurat. Dalam hitungan detik, sistem dapat memberikan diagnosis dan sarankan tindakan lanjutan kepada pasien maupun tenaga medis. Ini tentu saja menjadi potensi besar dalam penyaringan awal penyakit, terutama di tempat-tempat dengan sumber daya medis yang terbatas. Namun, seperti halnya dengan teknologi baru lainnya, ada tantangan yang harus dihadapi. Keakuratan diagnosis berdasarkan suara batuk masih perlu pengembangan lebih lanjut. Selain itu, penting untuk memperhatikan privasi data pasien. Tetapi, dengan penelitian dan pengembangan yang berkelanjutan, teknologi ini memiliki potensi besar untuk merevolusi cara kita mendeteksi dan menangani penyakit. Dengan AI, masa depan deteksi penyakit bisa lebih mudah diakses dan efisien, memberikan harapan baru bagi dunia kesehatan global.